Mi lobi brada, fa waka. Mi kon fu taki nanga un even yere. Ah ya, san mi kon fu taki nanga un dya. Un mus arki bun yere. Yu si a kowru watra san un e teki e dringi. Yu si den kowru biri nanga den kowru sofu nanga den kowru kowru sani san un e teki e dringi. Na a sani dati o meki dadelijk yu fuck up. Na a sani dati e meki un e siki. Na a sani dati yu o broko yu pipi, kon mi taki en so, yu o broko a pipi fi yu, yu o broko en. Yu o broko en. Kon yu go na a Sneisi wenkri na tapu a uku de, yu mus luku taki omu heri dei na so faya sani a e dringi. Omdat yu bere ini sei faya. Dan yu no kan e dringi kowru sani e go na en tapu, mi no ben sabi tu. Na di ChatGPT kon dya, ne mi go onderzoek wan lo sani uit. Ne mi kon si taki, o, den wetiman meki wan sani go, dan den srefi no e dringi en, want den man srefi no e dringi a kowru watra. Unu e dringi en. Yu si, dan na a sani dati e meki un e fuck up. Broer, efu yu wani dringi wan sani, dringi faya sani, dringi gewoon law, a no abi kowru. Teki ala den batra watra ini a ijskast, trowe den gwe, trowe den, a no bun gi yu, a no bun gi den pikin fi yu, a no bun gi niks. Logica denken. Efu wan pijp verstop toch, ne yu dringi kowru, ne yu kanti kowru watra go na en. San yu du? A pijp no e ontstop. Ma kanti faya watra go na en, na direct a heri verstopping e heffen op. Na so yu mus si en, mi brada. Dus mi e taigi unu yere, mi e taki nanga unu, na lobi mi lobi unu meki mi e taki nanga unu. Yu sabi toch? Dus gebruik yu ferstan, mi brada. A no yu wan, zus, no du en. Fa yu yere un abi sukru siki nanga wan lo fu den sani, un mus let op, no nyan furu sukru, no nyan furu sowtu. Yu sabi toch? Mi dati no e nyan, mi dati no e gebruik sukru srefi. Na honing, ala sani fu mi na honing. Ya toch, gebruik olijfolie, broer. Ei, un mus sabi san un e du yere. Slavernij no kba o. Na ini model den man e klari unu. A bun. Plus yu si, trouwens, kon mi no taki moro, a sari. Fa waka, mi mati? Fa waka, mi bala? Mi kon gi wan deel 2 baka o. Ai, fu a tori fu a libido, fu a lifestyle di un mu libi, man. Yu si a bataa sopi di un e teki e dringi ala gado dei, ala yuu te un o dringi na dii, fo, feifi, dii, fo, feifi bataa sopi. Broer, mi no si wetiman e dringi sopi so yere. Mi e maiki taa sama luku tu, man. Taki san na a verschil. Èn dan mi go onderzoek luku san na a probleem meke un e dringi a bataa sopi so. Mi taigi yu ete wan leisi taki slavernij no kba. Na ini model den man e klari unu. Broer, yu e gi yusrefi mankeri, yu e broko ala den wroko sani ini yu skin. Sopi na wan shot yu ben e naki, tu shot. Ma now na bataa, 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 bataa. Mi srefi no ben sabi, wan fosi ten mi ben e go tapu a podium nanga wan heri batra Hennessy. Nownow efu yu si mi e go anga en na wan podium tapu, na schijn mi o koti anga en kon. Ma taki mi o teki ala a hii bataa sopi de dringi, na toow fu Gadu. Never, nooit. Broer, slavernij no kba, na ini systeem den man e klari unu. Na a sani dati o meki yu no man snapu moro, anda sani kan sabi. Den batra batra sopi dati toch, man. Den sani di den man e meki den sopi, den sani tranga tumsi. Wetiman, na wijn den man e dringi yere. Efu yu si a man o dringi wan sopi, dan kande wan wodka a man dringi, wan shot, tu shot. Dati meki altijd te mi go na wetiman party, mi e taki, wetiman, den man no e bai batra sopi. A man na wan shot a man e bai, te a man dringi a shot de. Bijna moro fu wan bii den man e dringi anga wijn. Yu abi wan sopi baka, ma broer, teki a tori san mi e taigi yu ya. Man, 26 yari yu abi. Ne yu e dringi sopi so leki yu e law ini ede. Yu o si dadelijk taki a wan popsicle tiki yu o tei a pipi fi yu. Yere? Wan sma mus taigi yu, dan yu yere.